Funa uCherozo understand ukuthi angeke ngiyeke izono endele sifaka manzipho sisiphushela umjoli is there chick ozo understand ukuthi I can't be romantic type of chick ozo understand ukuthi I got another chick angimind ukuzile bathi avayiva vele yeah emakhaya manje awuye emakhaya ngizimshiya ngoba hayi ngizobuya hawu December hawu manje mina ngizohlala ngithi awuthwayi la ungekho iyo manje uzongizela nani ndiye emakhaya ngizokuzela negusha hawu amagusha hayi yini le igusha imbuzi mina ngizivunela uChero ngawathanda ama pick up line guess I'm old school imoto yakudala iskyline funa understand njengabafazi bakazuma ongowethu baba you understand you never be mine true lies funa iChero nendoda ngoba ngibeje ndangibheli phela mangizoza ngiyakulanda mina ngicheki mawuza kimi ugqoka isketi mose esikhathini ungezizwe kwenzakalani senikhuluma ngamagusha people lingaka lizongena apha igusha la hayi mnganam akasabu mama kanje hayi namnganam ungasukuma into kanje hayi don't judge a book by its cover though le medium le kawa ngizungitshela amasimba ngitshela hayi wena uzowamba break yeke kanke tikile lakha lo sholo baby ungabanaki laba abakanje yabo hayi bayangibhora mina abangani bami manje ngishiye hayi baby ngikulandele ke baby ngikulandele hayi suka baby ngiyacela ngimele ke sikhulume ke sithatha beka mngani wami awunalo le chocolate le-spice flavor into engiyibonile ngithusa hayi mngani wami ngiyengilale namhlanje hayi ngibone hoho as long mina nawe so understandana isanokuphela inyanga ngwana ngabhelanga ngakubonanga mara ngiyacabanga ngifune ukuthandana ngivele sancengisana phela sishadanga I need Superman la masilva lezi ka kumele manje ngiyakapa ka lo mntana yena uyabhaka kusasa ngathi ngiyosibheka la hayi ngitshwela amasimba lentwana nezosithola ka ngisithola yi mnganami Poplake asenzani lentwana le bibamba imfene shuthi manje asenzani ashuthi manje sesenzani sikhipha isinyama shuthi masibhemisa amadlozi abo masiplanga impepho mnganami ngaplasana isizathu okay sikhipha into nayo lentwana mnganami shuthi manje wait baba semazulwini baliphatha ngolengcelo lentona lecela isusa amabhati baba ingasabamba imfene emini iwisa igama lesikimi sethu baba Somandla Mdali cela ukhiphe lo mfana isinyama seka nokudelela nyana ubamba nabafana ubamba imfene emini uwisa igama lesikimi sethu baba ngiphathanga kahle sayibonisa lentona lethu le ayinantshayelo lentona nganam lentona lethi chocolate lapho sibheka ngifuna anakana ngitshwayela kabheka manje kube nyanyoba kangenxa ngipephiseni futhi ngipephiseni madoda wena ungazohlanya uthi ubani akuphephe ufuna ubani akuphephisa wena cabanga lesende lakho lelisengena la lo mntana uyahamba kusasa nina nitshela lento engitshela yona imfene le ungazolwela imfene wena uyigayipayipa ireve meke lapha emayiwani ulokhu ubambana nemfene sis nawe imfene nale flavor yathu le yaba mnandi kanje company ifakeni la nengathi nina namhlanje ngizobhebhisa namhlanje hayi phema uyiwani mfana wami asinandaba phema sibhemele wena uyekela ukubamba le imfene lezi zakho yazi le ndaba lekubamba imfene yangihlupha emini kapha ngizoba mntana kini ke ngitshole naye sesizocaba nabona lokelo wakho ngebhathi eskepe ubonile kaba le engakanani ingaka mngani wami ubonile le bhathi le yakho kusala upaki athi nabo khokha balo emini hayi mbona mbonile
Nganam, mina ngeke, mina